السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر، ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم افتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك. اللهم إنا نسألك قوة الحفظ وسرعة الفهم وصفاء الذهن وفهم النبيين وحفظ المرسلين. اللهم افرح قلوبنا بالإيمان والعلم والقرآن والسنة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وامتثاله، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إني أسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم إنا نسألك من النعمة تمامها، ومن الرزق أوسعه، ومن العافية دوامها، ومن العمر أسعده، ومن الرحمة شمولها، ومن الإحسان أتمه، ومن الإنعام أعمه، ومن العيش أرغده، ونسألك من العلم أنفعه، ومن العمل الصالح أصلحه. اللهم اجعل ألسنتنا عامرة بذكرك، وقلوبنا بخشيتك، وأسرارنا بطاعتك، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كريم الآباء والأمهات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du, para pendengar, para pencinta setia Kuliah 371 sè bhâdhân kaulâ hormatè. Bil akhas sadhâjâ ulama, kiai, kiai haji, guru ngajhi, sadhâjâ bu nyai, sadhâjâ para ustad, ustadzah, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi, langkong-langkong sè soddhi nètènè Kuliah 371 nèng è arè ka-18 è bulân Juni 2022. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi, tor jhughân mator sakalangkong dâ' sadhâjâna. Kanca tor tan-tarètan sadhâjâ sè aktif tor istiqomah setiap pagi memancarluaskan Kuliah 371. sè èpancar ulang melalui bânnya' frekuensi, terutama dâri 2 meteran, lèbât RPO-RPO-èpon. Jhughânan sè mamancarluaskan melalui frekuensi FM radio, lèbât channel-channel internet, Facebook, YouTube, jhughân melalui aplikasi Santrios. Sè mamancarluaskan Kolia 371 pun jhughân sè èpancarraghi lèbât pangerras-pangerras sowara. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi, jhughân dâ' sadhâjâna dhân kaulâ ngatorraghi bânnya' sakalangkong. Bânnya' sakalangkong. Bânnya' sakalangkong. Mandhâr moghâ bhânto'anna, partolonganna, kèngèng les-bâles dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè abhâkta sajân tamba istiqomah sè jelas. Amin, amin, ya rabbal alamin. Pencinta pendengar Kolia 371, è pagi samangkèn dhân kaulâ cabisan polè, hadir polè dâ' sadhâjâ para pendengar, para pemonitor pagi è saat mangkèn kalabân èrèngan du'a tor du'a. Mandhâr moghâ sadhâjâna sè èpangghi'i è pagi samangkèn sami-sami kèngènga kasèhadhân sè barokah, kasèhadhân sè abhuktè'è bahwa arè sè samangkèn kaènto mandhârân dhâddhiyâ lebbi bhâghus ongghu ètèmbhâng daripada arè sè bâri'. Amin, amin, ya rabbal alamin. Walaupun kanyataanna ca'èpon manabi zamanna sajân akhèr panèka pagghun ghân sajân tamba napa? Sajân tamba rosak. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma min yaumin illa walladzi ba'dahu syarrum minhu." Tadâ' arè nèka kacuali sè samarèna pastè lebbi jhubâ' tèmbhâng dâri sè sabellunna. Ponapa kalabân lebbi jhubâ' arè nèka, bâh, manossa kodhu noro' arè jhughân lebbi jhubâ'? Iyâ, bhunten. Coma kita kaulâ bân panjhennengngan kodhu lebbi ngatè-ngatè. Kodhu lebbi ngatè-ngatè. Kodhu lebbi ngatè-ngatè. Moghâ-moghâ kasèhadhânna napa? Atambâ'â èlmo pangaonèngan aghâmana. Moghâ-moghâ atambâ'â amal sholehna. Moghâ-moghâ atambâ'â halal rajhekkèna. Moghâ-moghâ tambâ'â ongghu sokkorra bân tambâ'â sekken sabbhârra. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sè èpangghi'i kaulâ pagi saat mangkèn dâlem kabâdâ'ân songkan, mandhâr moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhuliyâ èpasèhat, dhuliyâ èpabârâs. Mandhâr dhuliyâ jhughân pas mangghi bukona tamba. Amin, ya rabbal alamin. Sè kasongkanan, mandhâr pas dhuliyâ sabbhâr, mandhârân tambâ'â sabbhâr. Amin, ya rabbal alamin. Pencinta pendengar Kolia 371 sè bhâdhân kaulâ hormati. Ngèrèng sadhâjâ sami-sami mabânnya'a adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabânnya'a adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kalabân dzikir, insyaallah, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bhâkal dhâddhi sè salamet, terutama dhâri ghâlina atè. Salamet dhâri ghâlina atè. Sè bânnya' dzikir, sè bânnya' salamet dhâri ghâlina atè. Sè maghâliyân dâ' ka atè can dhâbu sè sabellunna. Dhâdhâbun-dhâdhâbun sè tanpa dzikir, dhâdhâbun-dhâdhâbun sè ta' ngèbâ dhâddhi enga' dâ' ka Allah, mala dhâdhâbuwân bânnya' ngèbâ loppa dâ' ka Allah. Pa-ponapa sadhâjâ sè bisa nyambi loppa dâ' ka Ghustè Allah, nè panyakètnya. Panyakèt. Katsratul kalami bi ghairi dzikrillah qaswatul qulub. Dhâddhi, kita kaulâ bân panjhennengngan andi' lèsan nèka kodhu pabhendher, kodhu pateppa'. Kodhu pabhendher, kodhu pateppa'. Karna ca'èpon dhâbu sè lebbi ngadâ' akhlak ka orèng wali, akhlak ka wali-walina Allah, panèka manabi adhâbu nè bhendher, manabi adhâbu nè kateppa'. Ta' ngangghuy dhâbu sè lècèk, ta' ngangghuy dhâbu sè lopot. Ta' ngangghuy dhâbu sè pot-lopot, ta' ngangghuy dhâbu sè lècèk, ta' ngangghuyan dhâbu-dhâbu sè ta' dhâddhi dzikir dâ' ka Allah. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. La ilaha illallah al-azimul halim. La ilaha illallah rabbul arsyil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsyil karim. Nga' nèka nèka, nga' nèka nè sè ghâbây ghus-bhâghussa abâ' andi' oca' ghâbây kalèmat-kalèmat sè bânnya' èpakalowar dhâri lèsan kaulâ bi' panjhennengngan nè. La ilaha illallah al-azimul halim. La ilaha illallah rabbul arsyil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsyil karim. La ilaha illallah al-azimul halim. La ilaha illallah rabbul arsyil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsyil karim. Ponapa polè nga' samangkèn lerressa sadhâjâ dân kaulâ kan bâdâ nèng è bulân-bulân molja nèka. Bâdâ nèng è bulân molja, è bulân Dzulqa'dah, bulân molja, dhâggi' ngadhebbhâna Dzulhijjah, molja polè. Ngadhebbhâna Dzulhijjah jhughân molja polè. Dhâddhi, torè palebbi ghenna ngèssè'è arè nèka. Palebbi ghenna ngèssè'è arè nèka. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. Jhughân tan-tarètan sadhâjâ kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk jhughân akhlak, budi pekerti baik dari orèng-orèng sè wali, budi pekerti baik wali-walina Allah, tadâ' laèn èngghi ka'ènto wat-tawadhu' bân tawadhu'. Tawadhu' nè kenapa tawadhu'? Tawadhu' nè bânnya' ma'nana nè. Bânnya' ma'nana. Secara lughat ghi, secara lughat saos, ma'nan tawadhu' nèka at-tadhallul wal khusyu'. At-tadhallul wal khusyu'. Maèna, maèna. At-tadhallul wal khusyu', maèna bân khusyu'. Anapun secara syar'i, anapun secara syar'i, ghi tajannubul mufakharah bil jahi wal mal, wat taharrus minal kibri, wa karahatut ta'zim, wa ziyadati fit takrim, wa ridha bi manzilatin. Anèka. Anèka, ma'. Sè nyambi manossa molja neng ajunan Allah. Karna tawadhu' nèka ca'èpon ulama, "At-tawadhu'u sababun min asbabi sa'adatil abdi fi dunyahu wa akhiratih." "Wa li'annahu sababun min asbabil amni min adzabillah." Tawadhu' panèka, tan-tarètan sadhâjâ kabulâ Allah, sabâb dhâri bânnya'-bânnya' sabâbbhâ kabhâjhrâ'ânna kabulâna Allah è dhunnya bân neng akhèrat. Dhâddhi, kabhâjhrâ'ân dhunnya bân akhèrat èpangghi'in kalabân sabâb, sabâb tawadhu' nèka. Èpangghi'i kalabân sabâb tawadhu' nèka. Èpangghi'i kalabân sabâb tawadhu'. قال الله تعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Pas bhender nèka. Maksudnya ghi jelas lah, jelas. Bahwa sè ta' tawadhu' nèka, sè ta' andhâp asor nèka, sè ta' bhâkal bhâjhrâ neng akhèrat. Sè ta' bhâkal bhâjhrâ neng akhèrat. Ghi bilâ la ta' bhâjhrâ neng akhèrat, jhât berangkat dhâri kaodi'ân dhunnyana sami. Sami jhât ta' bhâjhrâ kèya, karna lan-jhâlân bhâjhrâna abâ' neng è akhèrat nèka karna bhâjhrâna abâ' bâdâ è dhunnya. Asènè. Di artè jhât atèngka pola la sè kabhâghus, atèngka pola la ka sè saè. Tèngka polana ka sè bhâghus, tèngka polana ka sè saè. Dhâddhi, secara syar'i, ninggalin jâ marajâ, ninggalin yâ maghâyâ, ninggalin ghâ' maghâghâ', saè kalabân pangkaddhâ atau kalabân dhunnyana. Jhâ' ghâ' maghâghâ' sè polana dhâddhi kalèbun. Jhâ' ghâ' maghâghâ' sè polana èpèrè dhâddhi bupati. Jhâ' ghâ' maghâghâ' sè polana andi' pangkat. Mè' èlang kaontongan bhâjhrâ hakèkat neng è dhunnya kantos bân ka akhèrat. Mè' èlang. Kalompa'an-kalompa'an rassa èngghi nèka ghâ' maghâghâ' nèka, rassa ghâyâ, rassa ghâghâ'. Dhâddhi istilah kata napa tawadhu' nèka, kaulâ bân panjhennengngan bisa ajâgâ kasombongan. Jhâ' sampè' abâ' terjadi dâ' ka sombong nèka. Bân bâji' ka napa, ka pangagung-agungan, ègung-agungaghin, no. Bân ajâgâ nyarè tambâna kamoljâ'ân, bân narèma attas pangkat, narèma attas dârâjhât. Sè salamet bânnya' dhâri saksè-saksèna Allah. Sè salamet bânnya' dhâri sèksa-sèksana Allah. Èngghi nèka orèng-orèng sè tawadhu'. Orèng-orèng sè tawadhu'. Karana akhèrat, dhâbuna Allah Ta'ala, "Engko' aghâbây, engko' nyèpta'aghi, engko' nyèyapaghi dâ' orèng-orèng sè ta' sombong." Dâ' orèng-orèng sè ta' sombong, sè ta' aghâbâyân karosakan neng è dâlem dhunnya rèya. Dhâddhi akhèrat mon la èdâtengngè orèng sè tawadhu, aman rèng sè tawadhu nèka. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, "Man tawadha'a lillah, rafa'ahullah, wa man takabbara, wada'ahullah." "Man tawadha'a lillah," sapa-sapa orèng sè atawadhu orèng karana agungnga Allah, karana moljâna Allah, rafa'a, maka ngangka' hu dâ' ka orèng Allahu sabâ Allah fid dunya wal akhirah, è dâlem dhunnya bân akhèrat. Wa man takabbara, sabhâligghâ dhinèng sabbhân orèng sombong orèng, wada'ahullah, maka merendahkan Allah, mamabâ Allah, maèna Allah. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Dhâddhi sabhâligghâ tawadhu nè, la jhâ' sombong, la jhâ' dhâddhi rèng sombong. Jhâ' dhâddhi rèng sombong. Bahkan ca'èpon dhâbuna ulama, tawadhu nèka dalilun ala husni khatimatih. Dhâddhi tandhâ attas bhâghussa din-budina orèng nèka. Orèng mon la tawadhu nè ta' kobâtèr mon bhâkal bhâghus din-budin. Alhamdulillah. Husnul khatimah. Dhâddhi sapa orèng sè husnul khatimah? Orèng sè jhâlân odi'na kalabân tawadhu. Bân tawadhu nèka tan-tarètan sadhâjâ ca'èpon dhâbu, "At-tawadhu'u sababun min asbabi husulil barakah wan nasri. Husulil barakati wan nasri fi malil abdi wa fi umrih." Tawadhu nèka dhâddhi sabâb ca'èpon kaangghuy hasèlla barokah. Terro barokah, ya tawadhu. Bân partolongan neng dâlem arta bân omor. Orèng mon terro dâlem, mon terro parjhâlânan ekonomina, terro ètolong Allah, terro kèngèng partolongan Allah neng dâlem masalah ekonomi, pon jhâghân neng dâlem masalah omorra, torè kaulâ bân panjhennengngan jhâ' palopot dâri tawadhu. Lebbi-lebbi kaulâ bân panjhennengngan orèng-orèng sè ngajhi. Lebbi-lebbi kaulâ bân panjhennengngan orèng sè ngajhi, orèng sè ajhâr. Orèng sè ngajhi, orèng sè ajhâr, orèng sè ngajhi, orèng sè ajhâr. Jhâ' palopot dâri dhâddhi orèng ngajhi sè tawadhu. Orèng ngajhi sè tawadhu. Orèng ngajhi sè andhâp asor. Ponapa polè ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "At-tawadhu' min akhlaqil anbiya." Dhâddhi mon para wali, para walina Allah nèka budi pekertina nèka akhlak, ya jelas lah, jhâ' rèng para nabi, jhât budi pekertina akhlak nèka jhât tawadhu. Tawadhu. Sabhâligghâ manabi sombong. Sombong nèka akhlakul kuffar. Akhlakul utat. Akhlakul kuffar. Akhlakka orèng-orèng kafir. Napa polè pas sombong ka ulama. Napa polè pas sombong ka ulama. Napa polè pas sombong ka fuqara. Sombong ka rèng laèp, sombong ka ulama. Sombong ka rèng laèp, sombong ka rèng alèm. Pas ponapa polè, kadhi napa pas kasombonganna santrè ka ghuruna. Sombongnga santrè ka ghuruna. Sombongnga morèd ka ghuruna. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Sombong. Sè polana madrasana ta' ngangghuya karnaval, bâh, morèdda, bâh, ngallèya kalowar, bâh, ta' asakola polè. Ngallèya ka ghuru laèn, bâh, aghuru laèn, bâh. Bâh, aghuru laèn. Bânnya' sè sanèka mangkèn. Ghi' bâdâ sè jhâr-ngajhâri pagghun. Ghi' bâdâ sè jhâr-ngajhâri, rèng sombong, yâ. Rèng sombong. Sè polana ma' kaèna ngoca', "Dârâ, bhindhârâ, bhindhârâ, santrè, morèd-morèd kabbhi nèko ghi, bulâ taon mangkèn ta' mabâdâ'â karnaval. Bulâ taon mangkèn ta' mabâdâ'â karnaval. Lebbi aman." Can dhâbuna kèyaè. Bânnè can dhâbuna kaulâ. Kaulâ ta' andi' karnaval. Kaulâ ta' andi' imtihan. Dhâddhi can dhâbuna kèyaè nè. Tè santrè kabbhi, èngghi, can morèd. Bulâ taon mangkèn ta' mabâdâ'â karnaval ghi. Bulâ taon mangkèn terro nyarè aman. Kèng karnaval ta' nyambi aman. Èngghi, iyâ ta' kèra pas aman, jhâ' rèng kalowar ka lorong. Kalowar ka lorong, lako bâdâ ta' aman. Dhâddhi bulâ taon mangkèn ta' ngangghuya karnaval. Wah, kasombongan daripada santrè bâh ngoca', "Wo, mon bâh sampèyan, Kèng, bâh ta' ngangghuya karnaval, kaulâ ambuwâ bâh ta' asakola polè dâ' kanto. Kaulâ ambuwâ ta' asakola polè dâ' kanto. Kaulâ ngallèya nyarè madrasah laèn." Ya Allah, nè rèng sombong nèka. Nè rèng sombong nèka. Mangasa èngghi èlmo kodhu èator sapanèka? Mon ta' kèng jhât atorna rèng sombong sè sanèka. Iyâ, kadhâng na'-kana' kènè' ta' ngartè apa, morèd ta' ngartè apa, santrè ta' ngartè apa. Mala bâdâ sè mengendalikan, ta' tao jhâ' sapa. Pola rèng towana jhât. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, karna ampon la lumrah, ampon la kaprah, makin menimbulkan bânnya' napa, risiko, makin menimbulkan bânnya' risiko, har persoalan karnaval bân samacemma nèka. Ghânèka ta' dhâddhi masalah, risiko èangghep tadâ'. Risiko èangghep tadâ', padahal risiko ompamana ka kadhunnya'an, karisikoan neng dâlem masalah dhunnya ta' dhâddhi terrang ka abâ'. Èngghi jelas karna lebur, karna padâ senneng, karna padâ ngalebur, karna madâteng bhunga. Coma di balik daripada kanto, pantauan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhi ponapa mon kaulâ bân panjhennengngan bisa bânnya' loppa dâ' ka Ghustè Allah? Bisa loppa ka Allah. Loppa ka Pangèran. Bâdâ kadhâng bânnya' sè ta' abhâjâng. Karna gara karnaval, karna bânnya'-bânnya' karnaval, bânnya' sè ta' solat. Sènga' bân tad-ustad sakalè ta' abhâjâng. Naudzubillah, ta' kèra mon polana mon tad-ustad, masa ustad pas kosè èpakala'a karnaval nèka pas kosè ta' solat, Pak. Ghâllu mana? Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, sapa-sapana orèng sè sombong ka orèng laèn, sombong ka orèng laèn, iyâ tantona sè soghi sè sombong, kan, nè. La'anahullah. Masa mon padâ laèn apa sombong kan ta' ghi? La'anahullah, maka laknat dâ' ka orèng soghi sè sombong ka orèng laèn, Allahu sapa Allah. "Wa man takabbara 'alal ulama akhzahullah. Wa man takabbara 'alal ulama akhzahullah." Sapa-sapana orèng sè sombong attas ulama, Sapa-sapa orèng sè sombong attas olama, apa polè pas santrè morèd sombong ka ghuruna, sombong ka kèyaèna, sombong ka olamana, akhzahullah, maka maèna dâ' ka orèng panèka Allah, pasèra Allah. Dimma kèla koca' santrè mon la dihinakan Allah, koca' santrè mon èpaèna Allah, adâ' ta' kèra ollè apa? Ta' kèra ollè apa? Ta' kèra ollè apa? Makè la kellas ongghâ. Makè la kellas ongghâ, ta' kèra ollè napa? Ta' kèra ollè napa? "Man takabbara 'alal fuqara la'anahullah, wa man takabbara 'alal ulama akhzahullah." Moghâ dhâddhiyâ manfaat, moghâ dhâddhiyâ barokah parsoalan tawadhu, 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 bân tawadhu. Insyaallah, ghi' bisa èpalanjhâng polè è lagghuna tor è bâkto sè padâ, ma' neng frekuensi jhughân sè padâ, karna kaulâ mangkèn paghi' bâdâ acara, dua acara nè, bâdâ dua acara paghi' mangkèn è lowar compo' maksudnya. Karna bâdâ sè bhuto bâk paghiyân, Kauliya 371, wagafkan ghân kanto saos dhimèn. Wagaf, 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 wakaf, wakafkan dulu. Ghân jam 6.38 nèka. Insyaallah lagghu' bisa sambung polè è bâkto tor frekuensi sè padâ. Moghâ napa sè èsampèyaghi dhâddhi manfaat bân barokah. Allahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak, waj'alna mimman yusari'u fi ridak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqqihna faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Saporana, saporana, saporana. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.